Tu ino są wszędzie te nasze śląskie fanki. Żółto-niebieskie, nieukraińskie. I teraz tutaj właża na taki mały ryneczek, nie wiem co to jest. To miasto jest naprawdę z fachwerku, pruski mur. Sami ludzie odpoczywają na kółkach. Każdym około. O, tam jest jakiś sztycki jest z tego co wyczytałem. I no same śląskie fany. Śląskie, żółto-niebieskie. Nie niebiesko-żółte. Nie mamy nic do Ukraińców, trzymamy się za nimi. Wiadomo, tam opy polityka robią, teraz tam plują trochę w internecie na Załęskiego, ale to tam my się polityką nie zajmujemy. I zaraz idam coś się napić. Kurde, tu tak samo. Wszędzie żółto-niebieskie. No. I tam też żółto-niebieskie. Bomba. Ja. I za to zaś tych Niemców pierońskich lubię. No. A później trzeba będzie drałować 30 km. Ale w dół. Dobra, na razie.